юлдашар, чи администрациядин работникар, амай чи мугьманар, заз квез и алукьзавай цӀийи йис мубарак ийиз кӀанзава. Сад лагьайди гила чна конец года, итоги года подводим. И йис акьван пис йис, и чи администрациядин кӀвалах къачуна хьайи акьван пис йис хьанвай туш. Гила чаз ина чна виликай кваз отношение отмечатайвал, по итогам 22-го года, как и по итогам 21-го года, муниципалитет наш среди предгорных районов республики по эффективности работы был признан лучшим районом два года подряд. Ну, гила 23 лагьай йисан нетижаяр кьадайди через год, примерно осенью 2024 года, значит, чна и кӀвалах фейи йисаралай пис хьанвай туш. Будем надеяться, что эту же работу мы с вами, значит, эффективную будем продолжать. Ихьтин гъалатӀар чи кӀвалахдани гила чна эффективность работы лагьана хьайитӀа, эффективность работы, значит, она не ограничена верхней такой планкой, поэтому, значит, ихьтин гъалатӀар авай гъалатӀрикай чун къе рахадач, но чна рабочий совещаниера в течение года многократно с вами обсуждали, чун инал чи актив района галаз на этой неделе участвовали в таком итоговом заседании, которое проводила администрация главы и правительство по 23-му году по эффективности работы в различных направлениях, в том числе чи основной кӀвалах я это исполнение поручений, значит, рассмотрение обращений граждан. Гьанани ихьтин чаз аквазва гзаф рекьерай чун вилик кватӀани, ихьтин динамика положительный чаз аватӀани, ну, ихьтин гъалатӀарни тӀимил туш чак кума, гьавиляй заз чиз, чаз есть к чему стремиться, поэтому къе за 24 лагьай йиса, значит, чна кӀвалахарни мадни хъсанарда, и чна и 23 лагьай йисуз кьабулнавай ихьтин решенияр, чна авунвай дегишвилери, заз чиз, ихьтин вичин эффект положительный къведа 24 лагьай, амай йисарани чаз гуда. Коллектив чи в целом хъсанди я, гзаф направленияра, значит, чахъ галаз чи коллегаяр, маса районар, значит, акурла, динамика развития района, гзаф и ко мне, как главе района, очень много глав обращается по разным направлениям. Буквально вчера обратились с просьбой дать контакты наших специалистов в области территориального планирования, значит, различных информационных систем, которые мы заполняем, гьакӀ и земельный вопросрани, маса вопросрани. В целом, гьикьван четин хьанатӀани, чи гзаф чна ихьтин ийизвай кӀвалахар аслу я от бюджета, от возможностей бюджета района, гьа кӀвалахдиз килигна, гьикьван четинвилер хьанватӀани, дегишвилер хьана чи налоговый кодексда, законодательстве Российской Федерации, ятӀани чна чи вилик галай планар по собственным доходамни перевыполнятьна, инал заз чухсагъул лугьуз кӀанзава вири чи управление финансовой экономики, управление муниципального имущества, землепользования, всем остальным структурам, главам сельских поселений, и кӀвалахни чна кӀелиз акъудна. В целом, по большинству направлений, по большинству специалистов, которые работают в администрации района, зун рази я кӀвалахдал, чи, ятӀани гила чи вилик мадни чӀехи кӀвалахарни ква, гьавиляй ихьтин кадровый дегишвилерни администрацияда и йисузни хьана, квез чизва гила ини чи столрихъни галай са шумуд жегьил специалистни чна кьабулнава. Ну, гьабурни вири гила с первого дня ихьтин кӀандайвал кӀвалахиз жезвачтӀани вирибурувай, ну, заз чиз, чпел алахъна, в дальнейшем ихьтин чпин польза абуру чи администрациядиз, чи райондиз, чи халкьдизни гъида. Гьахьтин дегишвилер чна къведай йисузни ийида, это и в структуре администрации муниципального района, в различных муниципальных учреждениях, в том числе в учреждениях образования, культуры. Шлат, время идёт вперёд, требования растут, поэтому вопросы, связанные с омолаживанием, значит, коллектива, в том числе на уровне руководства, мы такую работу в дальнейшем тоже будем проводить. Гьавиляй квез вирибуруз алукьзавай цӀийи йис мубаракрай, цӀийи йисуз куь хизанра берекатар гзаф хьуй, жезвайбур вири ихьтин шад хабарар хьуй. Квез вирибуруз и кӀвалахдани къведай цӀийи йисуз чӀехи агалкьунар хьуй, чухсагъул, мубаракрай. Пожалуйста, Шабир Гьамидович, 23 лагьай йис, 22 лагьай йис четин йисарикай язва, вучиз лагьайтӀа чаз аквазва дуьньядик физвай кӀвалахар, чи веледар къурбатда аваз, дяведа аваз, гьихьтин зегьметар чӀугвазватӀа, гьар са инсандиз вичин мурад авазвайди я. Зи мурад я гьабур гъалиб хьана хтун. Чнани чна кӀвалахар явашар туш, генани артухарайди я. Чаз аквазва последний йисара чна гьикӀ зегьмет чӀугуна, чаз гьихьтин гъалибвилер хьанатӀа, ма инал Саид Мусиновича лагьана, чаз жезвайбур гьахьтин гъалибвилер хьурай. Заз сифтени-сифте чи дяведа авазвай веледриз мубаракиз кӀанзава алукӀзавай цӀийи йис. Заз гьабурун диде-бубайриз мубаракиз кӀанзава алукӀзавай цӀийи йис. Заз мубаракиз кӀанзава къурбатда авай чи вахар, стхайриз. Заз мубаракиз кӀанзава чи райондин агьалийриз, вучиз лагьайтӀа и чӀугунвай зегьмет, чна къачунвай гъалибвал гьабур галаз хьанвазвайди я. Гьахьмя заз мад сеферда квез, куьне чӀугунвай зегьметдиз чухсагъул лугьуз кӀанзава, квез мубаракиз кӀанзава, квез Аллагьдин патай куьмекар хьуй, хъсанвилер хьуй, къведай йис генани булахлу хьуй, къведай йис генани агалкьунар авайди хьуй, къведай йисуз чи веледар хтана, гъалибвал къачуна, чна генани зурба мярекатар ахъайна, сад-садаз мубаракидай йикъар акурай. Квез хъсанвилер хьуй, чан сагъвал хьуй. Чна вири гьукуматда хьиз гьар йисуз эхиримжи йисара тухузва ихьтин Ёлка желаний лугьудай акция. Чи районда авай аялри чпин фикирар агакьарзава, кагъазар кхьизва чарарал, электронный почтайра, ахпа гьабур агакьзава чал. Чна жедайвал килигна, гьабурал ихьтин чпин список, кхьенвай чпин пожеланияр кьилиз акъуддайвал фикирар авуна, алахъзава чун гьабур кьилиз акъудиз. Гьавиляй къени чаз инал кьве аял ава, чпин фикирар агакьарнава, гьабур чна ёлкадилай, сад за, сад Иштибег Гьажимеча, Ильяна, килигайди я, сад я аялрикай Маметова Айшат Тагировна, жительница села Касумкент, микрорайона Новый посёлок. Ада вичиз планшет кӀанзава лагьана, гьахьтин обращение кхьенва электронный почтадиз, гьам чал агакьнава. Чна къе адаз гьа планшет адал агакьарда. Ибур неге чи абурукай социальный службайрикай, чи администрациядин патай ихьтин недай адетар ава. Мубарак, чӀехи кьабулуруш хьурай. Новый год загадаю желание, чтобы не было войн на земле, чтобы были все дети счастливыми, только мир чтобы был на земле. Пусть год дракона всех осчастливит, пусть исполнятся наши мечты, чтобы рядом были родители, чтоб в душе расцветали цветы. Саид Мусиновича лагьайвал, аялрин чпин мурадар, кӀани шейэр фикирдиз гъана агакьарайла, а кӀвалахар кьилиз акъатзавайди я. ГьакӀ инал чаз хтанва ихьтин кагъаз Эмирханова Абида Шихрагимовна, 6 йис я, Ашага-Казмалярский хуьруьн, гьадазни кӀанзава планшет. Планшетди вичин делилар авазвайди я. Адал абуруз вугъа чир хьана кӀанзава, кӀвалах чир хьана кӀанзава. Заз чидай гьалди ада ахьтин кӀвалахар ийида, еке хьайивайди я, еке хьайивайди я. Лугьуда, валлагь, и цӀийи йисуз, цӀийи йисуз за фикирарна, зи мурадар кьилиз акъатна. Заз кӀанзава чи аялри гзаф кхьена. Кьвед ваъ, вири аялри кхьена. Абур чал агакь туртӀа, масабурал агакь, масабурал агакь туртӀа, и райондин хуьрер авайди я, гьар школаяр авайди я, гьаниз агакьда. Виридан мурадар кьилиз акъатзавайди я. За пакамаз, заз зи хтулди лугьузва, бес лугьузва, буба лугьузва, на заз вуч гъид, за лугьузва, ваз вуч кӀанзава. Заз са лугьузва грейдерни авач лугьузва, са бетономешалкани. За лугьузва, эгер вуна ёлкадин кӀане акъвазна, вад сеферди, пуд сеферди лагьана хьана хьайитӀа, я ёлка, ёлка, вун виридалайни иер я, вал хъсан шейэр ала, заз ихьтин шейэр кӀанзава лагьана хьана хьайитӀа, пакамаз къарагъайла лугьузва, гьа ёлкадин кӀаник гьабур жеда. ГьакӀ хьайила за тӀалабзава чи аялриз, аялривай. КӀанзавай шейэр аваз хьана хьайитӀа, диде-бубадиз ван къведайвал, кӀвале авай ёлкадин къвалал фена тӀалабунар ая. Вири кьилиз акъатдайди. ГьакӀ хьайила куь фикирар кьилиз акъатуй. За чидай гьалда гьа мурадар кьилиз акъатдайди я. Исятда куьне ихтияр гайитӀа, за и Абида гъвечӀи чи баладиз, гьа вичин рикӀе авай мурад кьилиз акъатун патал гьа савкьват агакьарда. Ваз бахтар хьурай, вакай ви хъсан мярекатар хьайила чна иштиракдай йикъар хьурай. Веселые игрушки. Шарики. Шарики, хлопушки. Молодец. Гьуьрметлу юлдашар, районэгьлияр, салам алейкум. Заз квез зи патайни вири районэгьлийриз алукьзавай цӀийи йис мубаракиз кӀанзава кьве агъзурни къанни кьуд лагьай. КӀанзава заз чи халкьдиз сагъвал хьана, сагъламвал хьана, балайрикай, хизанрикай рикӀиз регьят хьана, чи балаяр исятда дяведа, чи Украинада дяведа авай гьабурун вахтунда гъалибвал къачуна хтана чпин кӀвалера, чпин казармайра хьана. ГьакӀ хьайила ислягьвал хьуй, сагъвал хьуй, квез вирида цӀийи йис мубаракрай. Гьелбетда, чаз ихьтин вири муниципалитетри, республикада, Россияда ихьтин президент тухузвай тир, да, ёлка желаний лугьуз, гьаниз чаз ихьтин обращение ава, са шумуд, гьана иштиракна чи глава муниципального района, ахпа инал обращение аваз, зал поручатьнавай Саид Мусинович, гьам кьиле тухудайвал, ам язва Саида Эрзихановади, амма обращение, ана ЦӀийи хуьруьн школада кӀелзавай аял я, вичиз телефон авачна, телефон къачуна. Ахпа гьам чна чи патай къачунва, гьам заз чи администрация патай, Саид Мусинович патай, гьа глава муниципального района гьам гуз кӀанзава чи баладиз, школада кӀелзавай. Им телефон чӀуруш, на тӀалабнава гьам чи патай, администрация, глава муниципального района патай, им гьадакай подарок, ширин вахар гуз, цӀийи йисуз, медаль, хизан гуз. Ахпа им чи традиционный подарок гьа чаз ганва, хизандиз, ваз исятда авай вахтунда, хъсан чӀехиди Абдулфетагь Султангьамидовичан патай. Чан сагърай, телефон ишлемишдайла сагъвал хьуй, бахтар хьуй, хъсан еке руш хьуй, буба-дидедин рикӀ шадардай. Чан сагърай, агалкьунар хьуй, вадрал кӀела школа, вуна дамахдайвал хьурай, школадал, школадал, гьакимиятдин хъсан гьал хьурай. Чан сагърай, чухсагъул. Ваз ихьтин лугьудай гаф за мад ава, а ваз ихьтин лагьай гаф. Я хочу поблагодарить за активность. Сад аял мад кхьенва вичиз, ихьтин са телефон хьанатӀа кӀанзава лагьана, ам чи ихьтин открытка, чи ёлка желаний-дилай, чи руководитель информационного агентства Камилова Гулера Айдунбековнади эляна, гьада лагьана вичи кьилиз акъудда лагьана, за чаз кьилиз акъуднавай хьтинди яни, Гулера Айдунбековна? Раджабова Ханумка из селения Арикен. Чан Ханумка, ваз и алукьзавай цӀийи йис мубаракрай, вун бахтлу руш хьуй. Вунни ви папа, мама, вири сагъ-саламат хьуй, алукьзавай гила чаз цӀийи йисуз. И подаркаяр ваз. Са хъуьчӀуь, муькуь хъуьчӀуь квазна. Имани икӀ гъиле хьана. Поздравляю тебя. Этот праздник любит каждый. Этот праздник каждый ждёт. Для детей он самый важный, а зовётся Новый год. Будет ёлка наша яркой, в разноцветной мишуре. Принесёт Мороз подарки и подарит детворе. Йис мубарак хьуй кӀанзава, къуй кӀвалера шад гуьлер хьурай. Чи райондани абадвал, садвал, ислягь хьурай, чи гьукуматдани ислягьвал хьуй. Жедай кӀвалахар хъсанбур хьуй вирида чи районда, чи Дагъустанда, Россияда. Гьуьрметлу чи коллегаярни, квез мубаракрай алукьзавай цӀийи йис, 2024 лагьай йиса, агалкьунар хьуй, кӀвалера шадвилер хьуй. И чи районда жезвай успехар гьелбет коллективдин, халкьдин успехар я. Ахпа и агалкьунар хьун патал куь кӀвалера сагъламвал, бахт, шадвал хьуй. Сагърай.